Bushak tal Goriani bagai pohor nogo paimani Tini no pula sebuk sakiri manmani ulo nogo paimani Nog nukhong kebang suktaya ba Madmik pas khaimani logi no Assam Rifle sebuk thangna bagai sujago Tei kepal chasama jora bai mani bo thangka Bisi kaisini sekang buma bufa Te hanok juk khoroksano kelangdei Bharatni paitha Kashmiro thangmani Bukha tongthukjak kami khatangjak Imang kotorma töyui tini no puila phaijamani Nokha munakjak wati khorok khara Lamao saijung malkhungni nongkhori himjao Kamini borokno tini khoroksabo Lamao manliya Wati wana naima bai jotono dawi nogo thanglajak Hatibo naituk naibumabo Khoroksano fano nukboya Yago bek kotorma twijak Buma bufa tei sandairokni bagui risungrok Sati kwriba Bekni ritu kokangsa kariwi hungjao Kami wakini no hakjal hati bai Hatai thaini kasawi nongkhorna nango Yagobo mobile kwrija Saijungno bukha kisa kiritutui Bukha kupulong wansugui himjao Himte hatai thaisa haike no kasaka Khatungma kebak sawi Khachukja borok bai malaina bagui Wati bo taisa bangkhoro khorong ma bai Pohor taisa dawi himo Afruno bo khana horo Khoroksa brini Selukjai kapmani khorang Bo bathakei khanai nayo Biyang hinai Haipono khorang buji manjagya Khorang biyang ni thaikha Bo slapsa bathagei nahari nayo Tei wansugo Asuk hor kuthukmao Sabo kabui tongkhona hinai Khnawi bukhabo wana jago Kibo kiri jago Bekni botol kariwi Tei nangui nayo Tei nangui haino hai himpiro Bukha bathakjak yakung hilekjak tutui Bukhano songsawi himjao Kisa himani ulono bo Khna phiro Selukjai kapmani khorang Botei waisa kahamke khnawi naiba Bini yagra kaisi nama hai wngjago Assam Rifle khainaiba Bukha kisa kwrak Thango khorangno ruktarui Tweruk yapiri sewi Thangte kapmani khorang Kubuino taisa gandaro hai wngjago Pohor kiritutui fano kwrakhe singo sabonung Biango wngkha Khorang simi khnahoro hinui Kisa bathagui yang uyang uphilui Nahari naiba Bufang yafango Sonarjak bwrui hai Khnai kolokma Achugui tongma hai Nukhurjago Pohor tweruk o bwrwini phaijing himtutui singo Asuk hor munakmao nung kiriliyada Sabo wngkha nung Gandaro agugui pohor thangrwrwk Khorang khwnangjak hai wngjago Bukha kiritutui pohor taiba agugui Narirwrwk Ongklokti sinijak hai wngjago Goron sinitutui khorang khnatutui wngui Pohor khano romui narak manjakliya Phatchake bwskangma thangui bachaio Nugui bini bukha raksawi thangka Nokha bai klai phaima hai wngjakha Khawa wansukmaliya Thong Kobor hake bachawi Siring srapsa tongkha Aina hai bukha churumsake Bai rungjagui thangjago Mokol kachak-khe tweruk gandaro achugui pohor sungo O ganthi Nung batamo wngkha Ani mokol korayana bwla Nung ganthi nongna bwla Asuk hor kuthugo Tamunini rirok kichik-michik Tamo wngsadi Ani bukha bwswk kwlui tongkha Ganthi thaisa kok sayawi Muktui simi husawi tongo Pohor tongui manjakya Yakte kokni romui sungo Tamo wng kubi kokno sadi Ganthi taibo selukjai kabo Pohor taisa kwchangkhe sapiro Please ganthi
ano saike tei sabono sanai sadi tamo ganthi mukti hututei khorok bomsawi sao ang tei norok bai kothang tongna musungbo tongui manliya pohor sao obo hai kogrok ta sadi tabuk ang sokpakya nang tei wansukna nangliya bebak no wansukui ang rang kwbangma khatiwi tubuka nono logio talangui ang Kashmiro thangsinai bujikha ganthi tei bo slukjai kabo pohor ni bo mokol kupulung mukti haipono huwi gapono sungpiro tamo sari ganthi bufang yaphango khorok sunarei wafisa bai hawo rikutei sabo mia ang hatini kipil furo darian jubai da fulang ano lamani bolongo talangui buku kholobai rompheo ang riknai chamuthei takna hwnei khwthang paina phaimase kisa sanjang thangka hwnei ang borok baino nogo kipil phaimani abo si borok ano akokno khnawi pohorni mokolni hoku tulung ongkhorka boyak mosomoi yamusung ha tai bufango sungkha fulang bai renjono ang tei kwthang toniya hinei chiri khokka